nini 1978 o Assam hoite teisa tebo wngkha, tamo Assam hoite Mizoram and Arunachal Pradesh wngwi thangkha. Jokhon Assamni prothom mukhyamantri oro Gopinath bo samani tongo, je kunu situation phaithun, je kunu situation phai phano, je kunu poristiti phai phano, ei poristiti no mukabila khaiwi thanai, tobo Assam no khondo bikhondo khainani riya, Assam no tukra khainani riya hinwi sao. Phiyaba Assam o char tukra khai thangkha, abo rukugwi narwk maliya. Jodi oro kendro, parliament o jodi o bill pass khlaiwi nai riwi rikha hwnkhe nwng kunu khaimaya. Ang sana naimakha obo se, tini ei Tripura rajyo bo Manik Babu rajyoni mukhyamantri bo jeswk phano sawi tongthung, Tripura rajyo o alada rajyo khainani naiya, ei Tripura rajyo ekti suto rajyo, Tripura rajyo ke du tukro korbo na hinwi jeswk phano sawi tongthung, kha bui ha bui phan sai tongthung, kunu dino narwk manglak. Je somoyo ei Tripura rajyo alada rajyo wngwi thano, abo parliament no se rinai, kendro se rinai, abo rajyo sorkar riya, kendro sorkar se rinai. Ei Tripura rajyo o ei chini je demand tongmani, ei Tripura land tongmani, abo salsa manai no manai. Tamo